Way birayê min ê delalî, ewro ma yê Sînag de, Sînaga Çêrmûge. Etya ju awe weş esta. No verî eynî Xurxozîyaye, nika Belediye Çêrmûge ena awke tîya ra î benê Çêrmûge milet rê. Tabî na awka veşî ya. Na awka veşî ya, tîya bol honik o, weş o. Nê kerrey. Na manzara tîya gayet weş a. Çêrmûg ra, başka ca ra, heme ca ra însanî yenê tîya zîyaret kenê. Ba ju problemê tîya esto. Yanî însana rê cayê sarsî, mutfak ve tuvaletê jî çin yo. Hende erebey dindîyenê tîya. Rojê bazara tîya beno pir, nêzdî 1000 însan yeno tîya. Hesabê mi va na milet rê, yanî tuvalet yew tesîs vacim lazim o. Baya loqante, restoran, çê winî bibê se, milet rehet kena. Şima vînenê tîya manzara gayet weş a. Tîya mabênê Çêrmûg û Çinguşî de. Çêrmûg ra amê kişta Şankuşî ya se 5 kîlometre filan amê se, tîyay vînenê. No kerro sûr o. Tîya tarîxî resmî jî estê, o cêr. Verdê 15 hezarî ser viraştê. Ma nê însanana kem ke qisey bikime. Ew se vanê? Tîya Şankuş ra Şêxan de corî ra embazî estê. Merheba şima rê embaz. No waro na çiçî ya? Tora, tora. Sey ma. Na tora. Ele hewa de. Ha. Hewa, hewa, hewa. He. Şima ewro na şîyê masey? Şima masey, şima şay teşê? He, ma xeylê tepiştî. Çend kîloy tepiştî? Abi, çend kîlo bîyê? O 6 kîlo bere. La şima Allah da ma masey qedîyem, qey mi ew teşê da. Ma mecbur tepişim. Ti misafirê ma bem şo. Berxudar bê. Înşallah mi fina benê bolî. Înşallah, înşallah. Dora, rora yenê tîya, masey fina yenê, ma teşem. Înşallah. Peki no Facebook de Zaza Mustafa jew esto, şima qe seyr kardo? Namê dewa şima ant kamera şu tedî? He. Maro mar. He, he, he. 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 Merheba. Weş a. Wa kamera mi Zazakî ancena, Tirkî nêancena. He. Ha, honik a. He. Peki ez kew şima rê çî pars kirî? He. Tîya mesela ca roniştene çin yo, tuwaletê çin yo, no jew sıkıntı yo ro, ne ke? Tabii sıkıntı yo, doğru ya. Yani şima kerê qaymeqamê Çêrmûg ra se vajê? Ma qaymeqam da Şankuşî ra vajê, ma bağlı Çêrmûgî mi? La ama tîya aîtê Çêrmûg o yani. Ya. Ya, bağlı Çêrmûg o. Şima walî ra vajê, vajê va ma rê tuwalet virazo. Winî ya? Peki tuwalet zaf mesref beno? Zaf mesref nêbeno. Ya ju. Yani yew tuwaletî ma şima qaymeqamî ra, walî ra vajê, ayb nîyo? Ya jew sadece tuwalet nîyo ki. Tîya wa tesîs virazê, tesîs. Ha. Eke mutfaxa ju, tuwaletê ju, cayê sarsî, cayê roniştene, winî nîya? Ha. Ya tesîs ona ra ben. Nê yani, tuwalet bol muhîm o, muhîm nîyo yani. Keso kotî cîyê xo bigiro. Muhîm o. E? Ama ma bi xo değişik yapma beraber, halk olarak. La çi vira ya, vira bakalım. He? Müsaade edin, ne kiro devlet. Çevre koydu ve kanalizasyon suyu almıyor. Gerek hatta o maya var mı? Konseptik çukur virazê, ya weş o pirdî heti. Belediye jî mengra dere aranjora bawzo, yani tankere bunu bawzo. Dünya. Di tenê mardim wezîfelî bivê, winî ambaz. Bê çöpê teyare kire. Tabii, tabii. He? Daha hoş. Tabii ya. O sarma grubu beno. Ju devlet meşko ju cayê tuvaletî mi virazo se da devlet çi veceno. Tuvalet şart o ya. Tabii. Tuvalet şart o. Çöpê teyare kire. Tabii ya. Cayê sasî virazê. Cayê ronişten virazê, ha. İnşallah millet vekili raşt olmaz. Hele ben aşağı. Tu başta tu millet vekili keno. No dewlet ra bol hes keno. Ez çiya dewlet var o. Belediye başkanı ya, AK Parti. Belediye başkanı kotî? AK Parti. Yukarı şeyler. O başkanı şu. Belediye başkanı. La belediye başkanı ka o başka bir mi daha? O çi? O serkar, ey? Ne, o belde ayrı, belediye ayrı. Nika ju tek dewa Şêxanî ya, Şêxanê Corî. He. Di tenê belediye şima yê? Ta, yo, belediye ma wa. He. Belde teşkilat başkanı ayrı yo. He. Ondan sonra belediye başkanı ayrı yo. Siyaset tu çin yo fena, siyaset ne? Corna ti vanê tuvalet lüzum etmez. Tabii, tabii. Ha, milletvekili rast. Ti vanê yani qandê tuvaletî ma şin belediye, şey, kaymakam ra se vajin. Winî ya? Tamam, milletvekili ra rast belki testis olarak. Ama tabii tuvalet, Ti bê virazê. He? Şima bêrê virazê. Ama tamam, ben milletvekili olmayı, ben olmayı, ma de dire baş malda tesisi vardı. Ama nihayetinde însanî na aw mîyan mîza xo kenê, destê xo kenê, çorunlu. Hele dur yani. Hele bir, hele bir. İnşallah o zorun bu, ha? O zorun bu. Yani tesis olarak gerçekten ayta eğer biraz bize, yani tesis olarak. Kaymakam o mardim yerini. Domra kaymakam var o, wa mardim bêro. Ez, dur. Var ez arsa daro ci, kaymakam ma Çermik. He. Kam vano bêro lokanta virazo, tesis ya virazo, ek tuvalet çiçî vano ez arsa dano ci. Ha, kenarda gir ha. Îmkan daxî wa virazê vano. Parayı jî dano vano. O zaman şu pak sey bikifine. Tamam? Ya, ez xo talîp de girmiyor yani. Yo ya, madem ti belde başkanı ya. Ha, tamam, pak halî kena ama ez merdim olarak niye şey yani. Madem şu fikir o, ha, pak sey bikifine, qawê to mewro. Ne, ne, madem to xo iş orta. Yani o kayıta bir tesis olarak kullanmıştır, değerlendirmiştir o. Merdim yani işkence ya. Ama nihayetinde no para kazanmış. İsterse wa Amerika, ister Diyarbakır'a bêro. Tabii, tabii. Nihayetinde o para kazanmış kiro. Yani, ila mardim tiya şart yok. Yani o kayıtta tesis olarak, kayıtta değerlendirmiştir merdim. He. Çinyo, çinyo. Tek çinyo. La çinyo ha, bu sinagî bazarı gelin yeni millet dima. Holî millet dim da, kar bir yasak to vîrî nîno verê çend serrî. Ya tamam, vîrî de ama. He? Nika mi day mahkema dewijê xo, bi serbest. Tabii ya. Herkes şino ya. Herkes. Başka bir yere şino ya. Ê serî ma amey ma nêverdayî. Nêverdayî işte, mi dewijê xo day mahkema, kar serbest. Yalnız ewro ena millet rê cayê ronişten, sarsî, tuvalet, mutfak şart o. Tabii, dünya. Şart o, he. Pakîya ci. Mesela zê Haburbanî. Aynı benzeri Haburbanî ayta şikemi. He? Aynen, benzeri Haburbanî ayta değerlendirmiş sebep. Yani, Sima ki ayvan. Haburban benzeri ayta ben. Ama ya qisa tu weş nêbî. Qandê tuvaletî ma senî şim kaymakamî. Ma kotî cîyê xo bidim peki? Ama tek tuvalet mi ra ba? Tesis olan. Tabii, ma, hani acil o, ha, tuvalet lazım o. Çöp waxa vindiro. Ya tuvalet o da. Yani ma, neticede ma dawun de bir, ma ne sîyorê yabancî nîme, ne dawerê yabancî nîme. Ma xo do vira dawu jî pey, yem tuvalet o ayta kem. Kero pey tuvaletê xo kem mo cenî ya. Mesela İstanbul'a, Bursa'ya cenî ame, aşağıda kerî pey tuvaletê xo bikiro. Cenî uca nêşin yani, cenî ayta. He? Cenî ayta nêro. Yani şixanî ama tesis zorla. Ya tesis. Biraz şima bu karı belediye başkanı. Hani yine belediye başkanı mı? Ez vera bunu. Yani tesis bibise cenî jî gena. Tamam. Ama wexto tesis çinî bise, cenî çira bir ayta, yani çira cenî ayta. Ya, ya cenî jî yenê vallahi. Ya, yenê ama. Yani herkes yenê. Tesis bibose gerçekten no çewre de en weş neta. Tamam. En weş neta. La sinagî ma fehm nêkerê. Ancak Şêxanê Corî bo mi ra. Şima şîyê İstanbul, sey Musayê, Medeniyet Musayê, şima bîyê belediyelik. Ancak şima tîyayî rê jo tuvaletê virazê. Ya jo tuvalet, ay, bu ne tuvalet? Var mı var? Yani tuvalet. Şima daha nezdî. Şima daha nezdî. Tuvalet. Şima daha nezdî. Ma tuvalet. Şima gamî tîya masey şima şoyî xo dîze tuvalet. Ya nika tî tuvalet ma imtihan kenê tuvalet. Ay, bu tesis olarak. Tesis virazê? Yani. Tamam, kaç, çend yıldızlı bu? He? Çend yıldızlı? Bizde hîrê. Ya, zengînî vunî Çermîg o. Şêxon de çi? La ê pêro Çermijî Hizbullahçî, kontrgerîlla. Şima bêrê virazê. Ê nêzanê turîzm çiçî yo. Nîyo Çermijî çi dan pêro Fethullahçî. Hocam, farklı merdim estî ya. Ne, ne? No gurwe koy de şima min. Madem ti belde başkanî, gomra. Şo qaymeqamê ma, vaj mi rê arsa bizi, va ya kredî anceno, vaja ju tuvalet virazeno. Pardon, restoran virazeno, restoran. Tamam. Ez bi xo talîbê de girmînî yo. Ama ci rê bom yanî. E yo, ombaz mubaz to beno muhakkak. He? Dünya. Hadi çepikî bize belediye başkanı. He, çepikî hadi. Eyvallah, eyvallah. Berxudar be. Hay xatir de şima. Ha? Ben de none bula nazra şu. Şêrê ya mangê mi teyşanê veyşanê, şêrî. Çi karê tu mungu esto ya? Tu çira mungu nêgeyrenê? Şima mastê karê pakî? Tabii. Tamam, karê pakî se izgara mi esta. Mi rê hîrê teno çekirê poşet, ez berî. Okey? Tamam. Tamam. Hadi bak. Şima adirî jî kardo we. Oo. Kamera mi var ya, malum kena meşhur. Ya, kom, kom, tamam. Bu Asosiyê de pizerê. Resim Amerika, vengê xo meke, ew kameran ken. Vana tuvalet ne lüzum eder. Şuna bir belediye başkanı. Baba, baba da kadar. Ha, öyle, öyle. Aşmî. Va hendik aşmî tevera, nazela dêsî vera. Buna değil eşne va? Bak, bak, bak. O televîzyonê xo vano Fiseynîya, tirşikçîya, gurîza, turkeşçîya, cilaro, wişk û war, one sîr, one firfaro. Ha. La sîna gibi tuvalet biwano. He. Va şêxanê corî, pardon, gazo xizê piyazî, şêxanê corî nazî, kênekî zî pîl pirengî, sergovin tuwara qe qazê. Va Çêrmûga tuwanê bûka, hem çara hem jî kera, şermendê ne ma rê ne hukmatî rê bena, amnanî şara. Wa nê qizênê nê qisey, biaşim sînag masey, yan sînag tuvalet çinyo. Mileta pêro dêsê vera kena. Sîyo kero vera. Böyle ya, bazı.